Hrơi sa tŏ tui hrơi Khua 18 amăng thŭn đăo A. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi mơyang Mathêô. Črăn 14, glông 22 truh pơ 36. Ƀing ta hmư̆ hrŏm. Lơm anŭn mơtam, Yêsu Khua pơtŭ ƀing juăt tui đĭ song, nao hlâo kơ Ñu pơ gah rơdih ia, kơplah Ñu dŏ pơglĕ ană plơi pla. Laih pơglĕ khul ană plơi pla, Ñu đĭ čư̆, dŏ hơjăn, iâu laĭ, tơl truh tlam. Ñu ăt dŏ ha čô Ñu ƀơi anŭn. Song nao laih truh pơ tŏng krah ia rơsĭ, ling lŏng yua kơ ia tơdlăk hăng angin tlă. Tơjĕ hơdeh, Yêsu Khua nao pơ ƀing gơñu, rơbat ƀơi jơlah ia rơsĭ. Lơm ƀing pô juăt tui ƀuh Yêsu Khua rơbat ƀơi jơlah ia rơsĭ, gơñu hual kơthual laĭ: Atâo, hăng gơñu ur kơtang yua kơ huĭ. Tañ mơtam Yêsu Khua pơhiăp hăng gơñu: Hơđong bĕ, Kâo anai, anăm huĭ ôh. Hơnŭn Pêtrô laĭ glaĭ kơ Ñu: Ơ Khua, tơdah Ih biă, brơi bĕ kơ kâo nao truh pơ Ih ƀơi jơlah ia. Yêsu Khua laĭ: Rai bĕ. Pêtrô trŭn mơ̆ng song, rơbat ƀơi jơlah ia, nao pơ Yêsu Khua, samơ̆ ƀuh angin kơtang. Pêtrô huĭ hăng pơphŭn kơdram yơh. Ñu ur laĭ: Ơ Khua, pơtlaih kâo đa. Tañ mơtam Yêsu Khua yơr tơngan mă Pêtrô hăng laĭ kơ ñu: Ơ mơnuih kơƀah pran đaŏ gưt, yua hơgĕt ih kŏng kư? Laih gơñu đĭ song, angin hơđong mơtam. Ƀing pô dŏ amăng song kơkuh khoai kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Sĭt Ih Ană Khua Yang Adai. Laih găn ia, gơñu truh pơ lŏn Genesaret. Lơm kơnăl Yêsu Khua, ƀing ană plơi pla ƀơi anŭn pơhmư̆ hing amăng djŏp tring jum dar. Hăng arăng ba nao pơ Yêsu Khua abih ƀing djru djuăm duăm ruă. Gơñu kwưh Yêsu Khua brơi ƀing anŭn tĕk djơ̆ brai ao Ñu đôč. Hlơi pô tĕk djơ̆ suaih mơtam. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang, bơni ơ adơi amai adơi ayŏng, amăng črăn hră hiăp Mathêô anai, Yêsu Khua ta thâo krăn yơh. Yêsu Khua yơh Ană Khua Yang Adai, hmâo kơtrưh kơtang đŭt hlah git gai djŏp mơta mơnuih. Boh song ƀing juăt tui Pêtrô đĭ anŭn jing lĕ khul jơnum mơyang ta tă anai, mơ̆ng sang anŏ ta. Lơm ñu hmâo angin tơdlăk, ia tlă, angin tlă, ñu tơdlăk, jing tơlơi tơlơi yang sat truh tơl ngă pơtơnap rŭng răng khul jơnum mơyang ƀing ta. Anŭn ta rơkâo bĕ Yêsu Khua kiăng Ñu dŏ tơm ta, kiăng ta thâo kơnang tui gưt kơjăp kơ Ñu rơneo rĭm hrơi, tui anŭn mơ̆n ta mưn amăng tơlơi hơdip ta, mơ̆ng sang anŏ ta. Rĭm hrơi tơlơi hơdip ta anai tơnap tơnong biă, hmâo yang sat ñu ngă tơnap kơ ta biă mă. Ta hrup hăng ơi Pêtrô anŭn bĕ. Ñu đĭ Yêsu Khua: Ơ Yêsu Khua, pơtlaih gơmơi đa. Pơthim brơi pran đaŏ gưt, bơni ư ang Ih Khua Yang Adai.